tëëkɛ ko̱r mi tɛ̈r kɛn tämɛ rɛy society kä dan kɔn ri kɔn ti la Nuɔrɛ. Ko̱r ɛ tɛ̈r kɛn tämɛ kä society dan. Riet ɛ cual kɛ ɛn ɣöö ɛn cak mɔ. Ɛn cak mɔ. Ɛn founder. Ɛn ëë dan ëë kɔn establish. Jɛn ram ëë dan ëë kɔn tuɔk kɛ cak. Ɛn tämɛ nɔmɔ däkɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛn nɔmɔ däkɛ kɛ mɛni luäk kuthni. Däkɛ kɛ mɛni rɛy society kä dan. Kä kumni tin tuɔp tuɔp ki organization in kɔn in a cak rɛy dan. Ba jɛ tuɔk kɛ gɔaa kɛ kɔrɛ bɛ wä ben in ɣöö ɛ ŋa mi cakɛ. Nɔmɔ kä ruaadɛ yɛrɛ ti ŋuan. Mi wä kɔn caran wi̱i̱ a lɛ thi̱n ɣöö ba lar ɣöö ŋak i̱ jɛn cak nɛmɛ, ŋak i̱ jɛn cak nɛmɛ ni. Thil mi canɛ lat, canɛ zero wä canɛ lat. Ɛ thuɔ̱k tëëk ni ti jiäk a puc rɛydan. Kɛ ɣöö ni rɛw kɛn ti lat ŋuani ɛ tuɔɔk. Ba ji̱ ɣöö nɔ ɛ ji̱n ëëdan ɛ kɔn cak. Ji̱n you claim it. Ɛnɛ tɛɛrɛ ɛ dundu. Ti diaal a ti kɛ baŋ baŋ ni. Mi ci cak kä tëë ram mi go̱r nɔ bi ti thi̱n thilɛ riɛk. Mɛn jiäk kɛ lo̱ŋ ɣöö ji̱n bi rat in bi wä tɛk rɛydɛ. Kuanɛ kɛm te luek kuth, te luek kuth ya kam raa la kɔn kan in la na gak thin. Ba wee ŋak mi cakɛ luak kuoth mi. Ɛ ram mi dan ɛ yieth piny. Nɔmɔ ŋum bɛ nuŋ ni tɛɛri kɛnɛ jiäk kam ni kuni ni kɔn la Nuɛri. Can jɛ min pɛl ben ɛn ɣöö ɛn cakɛ mɔ kiɛ ŋak cakɛ mɔ kɛn diaal kɛ nyin kɛ ŋuan ya ŋun Kuoth Nhial ɛn ɣöö banɛ kɛ lät kä society dan. Thil mi go̱o̱r ɣöö cɛ cak. Jɛn message go̱o̱r ɛn ɣöö dee kam yɛ. Ɣöö cɛ cak kä ruaadɛ. Canɛ pɛl mi ci cak cɛ thuɔ̱k ca duŋ nɛn diaal.